we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Naga smiles. Naga smiles to the world. Sa tuyang pag-urulayan ang mga proyekto kang syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kan lambang na genyo ang Dagangunyan. Dagangunyan kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos ang Dagangunyan. Sa pasada kan mga bareta. State of the City Report ni Alcalde Jan Bongat, Ginibo. Kanal daw nin Martes kasabay kan sesyon kan sangguniang panglungsod Kanaga, ginibo na ang State of Our City Report ni Alcalde Jan Bongat, nagsentro sa titulong Ipadagusta. Sa pagkikipag-ulay kan ang Nagangunya News sa mga nag-atindir kan State of Our City Report, positibong sinabi kan mga ini na narealisar man kan alkalde ang sa iya mga panuga durante kan eleksyon. Well, kung iyan ang perception ka mga nag-atindir ko niyan, naog makita tabi Mayra ta but sabihon na realisar ninda na well-meaning man kita mga opisyalis kang syudad. Aram mo day ko man ni kayang ako lang kay ba na dyan ang sanggunian sa pamamayo ni Vice Mayor Nelson Ligacion, tapos ang mga konsyal na may kapot na manlain-lain ng mga komitiba pag-abot sa Help Your City, siring man ang mga department heads, tapos mga ordinaryong empleyado kang syudad. Ako talaga I'm very thankful that difficile sa ko na maging mayor kang syudad. Ninhuli nga ni sa kapasidad kan mga pag-iribata sa City Hall, gabos sinda performing siring man kang mga nagenyo napadago sa titiwala. Sabi ko nga ni ang tiwala kang mga tao sa tuyang padagos sa pagmamakulgan. Iguanin rason kung taano taan State of Our City Report ni Alcalde Bongat ang pinagkaagan nin titulo. Kaya ang sa tuyang aning title baga, Mayra, sa tuyang State of Our City Report, imbis na mayong title na plain State of Our City Report lang, piglagan tango yung title, ipadagos na po. But sabihin, ipapadagos ang pangkainterohan na teamwork kang Team Naga para maging marikas ang pag-uswag ka sa tuyang syudad. As in, napadagos ang inclusive governance and decision making na kung saan kabarali gabos ang mga tao bako lang mabibinipisyaran kundi ang sa indang mga sentimiento bago man dapat magkaigwan ng sarong legislasyon o sarong polisiya na pigpapautob kang gobyerno lokal kan syudad. May pangapudan ang alkalde sa mga sektor kan community kung papaano magpapadagos. Aram mo, Mayra, maipapadagos lang ang maray na serbisyo kung igwaman maray na motivasyon as in inspirasyon. Aram mo baga, mas nauugma kami, mas napapakaray mi pag ang pagmati mi, ang tao naiintindihan
ansa mo yung ginigibo, tapos yaon ang sa indang suporta sa mga bagay-bagay na ginigibo mi man para sa karayan kang kagabsan. Ang liderato kan alkalde asin pag-iriba ang daay man nagbabago sa pagsunod kan acronym na Help Your City. Huli man ka nagkapir ang mga rasones. Kaya kami din nagtutukal duman sa pigaapod ng Help Your City, itong health and nutrition, housing and urban poor, education, arts, culture and sports development, livelihood and employment, business development, human and sectoral advancement, itong cleanliness and environmental protection, tapos itong transparency, accountability, and good governance. Sa sakwa na, ang masasabi ko dyan, magayunon ang suporta, ang mga request mi, kada halos gabos itinatao po kang syudad. Unang-una po, nagpapasalamat po tayo na na-recognize ng ating mahal na local chief executive ang effort po ng Naga City Police Office sa kampanya natin para ma-maintain ang peace and order ng Naga City. Actually, unang-una nagpasalamat ako sa invitation ni Mayor Bongat sa Philippine Army, lalo-lalo sa 19th Infantry Division, na mag-attend po dito sa State of the City report. Sa akin, maganda yung mga performance ni Mayor ng City for the past year hanggang ngayon. Dapat daw po napadanayon ta ang pag-uswag kan syudad? Yes or no? Yes. If the answer is yes, ipadagos na po. Salamat. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Kinalas, ibinida. Ang kinalas sa Rongkakano na paborito niya tong mga Nagenyo. Kaya naman ngunya na taon, ibinida mang hiraray kan Arts, Culture and Tourism Office ang kinalas sa pagdaos ng Kinalas Festival 2015 na parte man kan week-long celebration kan charter anniversary kan syudad ni Naga. Asin ibiniklad man sa Naga Ngunya News ni Mr. Alec Francis Santos, ang Tourism Officer kan Arts, Culture and Tourism Office kan lokal na gobyerno kan Naga, ang objeto kan Kinalas Festival ngunyan na taon. Ang objective ta ngunyan na taon kan Kinalas Festival is basically to promote Kinalas, lalo na sa mga Nagenyo, para mahiling ninda na ang Kinalas, hinahanap pirmi kang mga bakong taga-Naga, mga turista, mga bisita. So kumbaga magkaigwala man ng sense of pride sa satuyang saliring gibo, lalo na sa pagkakan. Nag-invite kita sa mga barangay na magpadara sindaning duwang official kan na participants, contestants, kada barangay, saro para sa Kinalas Eating Contest, saro para sa Toasted Siopaw Eating Contest. So, so far, dakul na pinadara mga barangay, kaso na-disqualify ang iba sa ida because of health reason. So, kumbaga, ang primary consideration ta, ang health talaga. Asin nagpahayag man ng labi-labing kaugmahan anang garana sa Toasted Siopaw Eating Contest asin sa Kinalas Eating Contest. Tayo nagpapasalamat ako kay Mayor John Bongat, sa mga councilor, sa mga nag-prepare, pating-pating kay Kagawad Iwad. Salamat pong marayta. Dahil sa iya, nagkagawa akong pang-enroll sa TESDA, ngunya na, relasyon na niyo. Ayos lang, nag-igdaw, di pa ako na mamahaw. Ano pa mga preparasyon o pagana na ginibo mo para sa pagbali mo niya na taon sa Kinalas Eating Contest? Nagkahit muna akong kadyak, saka ako Kumusta man po ang lasa ng Kinalas? ayos, masarap. Bago ginibo ang Kinalas Eating Contest, nagkaiba man ng Toasted Siopaw Eating Contest na kung sain ang third place nakuha kang Barangay Mapolo, ang second place nakuha kang Barangay Bagong Bayan Sur, asin ang first place ngunya na taon sa Toasted Siopaw Eating Contest nakuha kang Barangay Santa Cruz. Siyempre sa pinaka-main event, ang Kinalas Eating Contest, nakuha ang third place ng Barangay Kalawag na nakuha man kang Barangay Lerma ang ikaduwang pwesto, asin ang Barangay Bagong Bayan Sur ang bagong kampyonado ngunyan na taon. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Charter Day Concert, nagdulot ning kaugmahan sa Lambang Nagenyo. Katakod kan Charter Day Anniversary kan syudad kan Naga, nagkonduser ni Charter Day Concert kan Webes alas 6 ning pagkabanggi sa Plaza Quezon. Nagtao kasayang mensahe si Vice Mayor Nelson Ligasyon. Tawanan na po nin halaga ang istorya kan sa tuya kong syudad. Dahil ko po aram po nindo na duwang beses po
na pigkriar ang sa tuya kong lugar bilang sarong syudad. Aram po nito yan. Ang pinakainot kan taon 1575 kan si Kapitan Pedro de Chavez. Siya po itong commander kan garrison kan Castilla na nagsalida po kay Kapitan Juan Salceda. Kan imugna po o kaya mugnaon ang banwaan nakaito po Naga bilang sarong La Ciudad de Cáceres. Sunod po sa syudad sa Espanya kung saan po ang Gobernador General kaito ipinanakit. Matapos ang halawig na panahon, ang La Ciudad de Cáceres po nabisto bilang Nueva Cáceres. Alagad pag-abot po kan mga Amerikano ang sa tuya pong syudad big downgrade from a city to a municipality. Kaya man po sa esfuerzo kan dating leader guerrilla na naging congressman po, si Congressman Miranda, bago po si Congressman Gabby Cordado Jr., kan 1948 na ipasar po ang Republic Act number 305 o kaya mas visto bilang Naga City Charter. Ini po pinirmahan ni Presidente Quirino kan Hunyo 18, 1948 kung saan si dati pong munisipyo na Naga liwag pong ginibo bilang sarong syudad. Ngunyan po, nagsisilbrar kita kan ika-67 taon kan liwat na pagkamukna kan sa tuyang lugar bilang sarong syudad. Panuman ng inspirasyon ang Charter Day message ni Alcalde John Bongat. Graman po ang sa tuyang mga hobinis, ang mga hobin na City Youth officials, sa pahingin po ni City Youth Mayor Ruby J. Bandola, asin po City Youth Vice Mayor Kimberly Shea Ogbina, asin po City Youth Councilors and Department Heads. Urupahan na po sila at sa ilang kadagos na pag-anduyong sa tuya kong mga aktibidades. Sino man po ang mga opisyalis, kamay 17 barangay ng sa tuyang syudad, mga kapitan, mga kagawad, mga volunteer workers, mga pag-iriba sa mga lain na ahensya ng gobyerno na ay pinahiling ang sa inyong suporta. Sinunan po ang gabos na nagdaralan at sinakisumaro sa mga lain ng mga aktibidades katakot po sa tuyang 67 Charter Anniversary. Sa ngalan po ng gobyerno lokal ng Syudad de Naga, salamat po sa inyong gabos, lugod, ipagrukyaw ta ang sa tuyang kamundagan. 67 years old na po ang syudad. Ang pwede po isasabi ng mga opisyalis ng syudad, po ganito sa bukunyan. Yaon kita ligling sa Syudad de Naga, na ang syudad na ini, iyon ang maupang lugar. Ang napang Nagenyo, kita po, permitang pag-aapod, proud ako Nagenyo. Kasi pasalamatan naman po si Congressman Lenny Robredo sa padagos na pagsuporta sa gabos ng mga aktibidades, asin mga programa ng syudad, asin siyempre po, adita dapat ginawan ang mga pinunan kanto sa tuyang matibay na naging alkalde, asin Secretary ng DILG, Secretary Jess Robredo. Salamat, mabuhay ang Syudad de Naga, mabuhay po ang Pilipinas. Ang pagkatugdas ka syudad bilang chartered city, ang mahalagang petsa asin okasyon na dapat girumdumon asin dapat taonan ng espesyal na pagrumdum, hulita digdi pigdeterminaran ang mga diretso, mga pangaturugan, asin prinsipyo para sa marhay na pagbuhay kadamamanwaang Nagenyo. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Science Explorer kan Department of Science and Technology, yaon ngunyan sa syudad ni Naga.
Nagpasiring asin nagtinir nin tulong aldaw sa syudad ni Naga kanakaaging Lunes hasta Miyerkules ang Science Explorer Bus kan Department of Science and Technology parte kan ika-20 taon na anibersaryo kan Bicol Science and Technology Centrum. Ang Science Explorer Bus nag-o-appreciate nin sarong mobile interactive learning facility kung saan iniigwan nin audiovisual equipments, interactive exhibits asin manlain-lain na learning materials na makakatabang sa pag-uswag kan pag-iisip kan kaakian manunungod sa agham. Okay, ang Science Explorer Bus ay isang mobile facility to help our children get interested in science education and in science, of course. Ito ay siguro sabihin na nating would complement yung ating mga classroom learning and classroom teaching. Every day for the time na nandito kami ay tumatanggap ng mga estudyante, about 30 students per session. Yan ho ay hanggang 4 na sessions sa isang araw for 2.5 hours for each session. At dyan ho ay pinapakita namin ang iba't ibang pamamaraan kung paano magiging interesting ang science sa mga kabataan. So more of interactive, hands-on activities with a little input from our facilitator na kadalasan po ay hindi mga guro kundi mga young scientist. Ang amin pong vision ay para mas lalong maibukas ang mga mata ng ating mga kabataan sa value ng science sa kanilang buhay. Hindi lamang para maging scientist, of course, yun ang isa nating objective, pero para ma-appreciate din nila yung kahalagahan ng siyensya sa araw-araw na pamumuhay. That there is science in everything, and if they will use yung siyensya at pag-iisip ng isang maalam sa agham, ay maaari nilang tugunan yung mga basic problems o basic issues sa kanilang buhay araw-araw. Ang Science Explorer Bus nagiikot sa manlain-lain na eskwelahan sa Pilipinas. Sa katunayan, nakaabot na ininin Sagada asin Mindoro. Kanakaaging semana, inihali pa sana sa Masbate asin nagdiretso na sa Naga para suportahan ang padagos na pagtaon ng serbisyo kan Bicol Science and Technology Centrum. Yung mga nagtaguyod ng Bicol Science and Technology Centrum kay Mayor John, sa mga miyembro ng staff ng Bicol Science Centrum, especially kay Nestor, na administrator ng BSTC. Nais kong magpasalamat dahil naging, sabihin na nating, maagap at siguro dedicated sila sa kanilang tungkulin. At syempre, ang director ng PSTC na si Ma'am Pat for guiding our BSTC and our LGU in helping our schools uplift the quality of science education by having this BSTC, and for all the years that we have worked with them, dahil ito ay sinimulan namin as early as the first term of the late Secretary of the ILG, si former Mayor Jessie Robredo. Yan po ay isa sa mga masugid na nagtaguyod ng BSTC, kaya hindi namin pwedeng pabayaan yan dahil alam namin yung passion at hirap na ibinibigay ng LGU hanggang ngayon through Mayor John para patuloy nating maserbisyuhan ang ating mga kabataan. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Mga aldaw ng pagmundo o Days of Mourning, ipinaluwas ni Alcalde Bongat. Ini matapos na maresibi kan mga opisyales kan syudad sa paagiman ni Alcalde Jan Bongat asin mga empleyado sa Anmamundong Bareta na nagtalikod na sa kinaban si Councilor Joaquin Chito Perez, huliman sa kamatean. Kasabago nga ni talaga, bago ako nagpuon, sabi ko difficile ining ma-deliver ako ng State of our City report, tapos saro sa mga pag-iriba sa sanggunian, yan nga ni, binawian ng buhay. Difficile baga mag-concentrate, pero sabi ko, nakaset na ni, I have to deliver a State of the City report para maaraman kan publiko ang estado kan mga programa, as in futuro kan mga programa kang syudad. Kaya dawa nga ni siring ang pagmati, piginguwata na maging effective man si sa tuyang pag-eksplikar, pag-iras kan mga impormasyon manungod sa mga ginigibo man kang gobyerno lokal kang syudad para sa ikararahay asin ikakauswag kang sa tuyang syudad. Sinabi man kan alkalde na mag-uurulay sinda kan short list kung si Isay an maribay ki Perez. Actually, within the week, uuralayan mi
itong shortlist kang ticket kang Liberal Party digdiyo sa syudad ning Naga. Dapat may doktor baga, dapat igwang mga manlain-lain na sektor na representado man sa ticket kang Team Naga para maging kumbaga well-informed ang sanggunian representado ang manlain-lain na sektor kan sa tuyang komunidad. Pigingo kami asin ipapangaji ko na giyan kami sa samuyang pagpili. Mientras tanto, bilang sarong doktor, si Perez, human and chairman kan Committee on Health sa Sangguniang Panlungsod. Antes man gibo ng State of Our City report ni Mayor Jan Bongat kan Aldaw nin Martes, naghampang sa media si Vice Mayor Nelson Ligacion. Iyo po, ining pag-aaga pong ini about 7 o'clock. Actually, earlier than 7 o'clock, may mga na-receive po akong text messages na gada na po si Dr. Chito Perez, si kaibanan ta po digdi sa Sangguniang Panlungsod, and immediately nag-proceed po ako sa St. Peter's sa Tabuco. Ansabi yaon na po daaduman, and indeed inabutan ko po duman sa iyang aki, mismo po si Doc Chito Perez, inabutan ko po duman. Nahiling ko po na talagang gada na po. Si Councilor Perez nagselebrar man kan sa iyang kumpleanyo kan nagtalikod na simana, kaya dakula man ang pagkabigla kan grupo kan makaabot sa indang kaaraman. Sa totoo lang, nabigla man po nga ni kami na although arami na ma-attender po siya, pero nabigla po kami na nag-abot po siya, naka-wheelchair, arong po kayo ito si sitwasyon. Medyo nagniwang na po nin diit. Nonetheless, naugmaman po kita giraray na nakaibanan ta po siya kan nakaaging session. Kinantahan pa po nga nin happy birthday, namayo pa po sa pagkanta si Councilor Jose Celing Tuaso. Sa pagkawara ni Councilor Perez, nagkaigwan nin bakante sa Sangguniang Panlungsod. Kaya desisyon ang liderato ni Alcalde Jan Bongat asin man Vice Mayor Nelson Ligacion kung ano ang magiging sistema kaini. Sa roman sa opsyon, iyo ang pwedeng gibuhon kan Partido Liberal, iyo man na fill upan o daina o kaya man mag-nominate nin panibagong pangaran na pwedeng magsalida asin man ini isusumitir ki Presidente Benigno Aquino III asin ang Presidente kan Pilipinas, iyo man ang mapaluwas nin appointment sa magiging karibay ni Perez. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Selebrasyon kan Charter Anniversary kan Naga, nagin makulor asin dinumog kan mga Nagenyo. Nagin matrayumpo ang selebrasyon kan Charter Anniversary kan Syudad kan Naga kan nakaaging Webes, petsa 18 ngunya na bulan. Tuyong bulan kan Hunyo taon-taon, iyo ini ang bulan na kung saan ipinagseselebrar ka syudad kan Naga ang sa iyang pagiging sarong chartered city. Sa samuyang pakipag-ulay-ulay kay Konsehal Elmer Baldimoro, sa iya man pibiklad kung ano ang buot sabihon kan chartered city, asin kasuarin naging chartered city ang Naga. Asin ang karahayan kay ini nadara sa syudad, asin sa mga nasasakupan. So ang Naga naging chartered city kang 1948 sa pagi kang sarong Acta Republica na pigigibo ang Naga bilang sarong chartered city. Ang karahayan kayan, may independence ang Naga sa probinsya. Kaya kung manunutaran, itong mga ordinansang na ipapasar kang lokal na gobyerno kang Naga, day na pigre-review kang province of Camarines Sur. Kaya mas madali, mas marikas itong mga ginigibotang legislation dahil kumbaga kita chartered city. Nagpuon sa sarong banal na misa ang selebrasyon asin pigsundan man kan charter parade na pigpartisiparan kan mga ahensya kan gobyerno asin mga non-government and government organization. Pagkabanggi nagkaigwaman ning Charter Anniversary Concert sa Plaza Quezon na nagtaon ning kaugmahan sa mga Nagenyo. Para sa Naga Ngunia News, Jeff Achas. Bloodletting activity para sa World Blood Donors Day, Ginibo. Nagsagibo ning sarong bloodletting activity katakod kan World Blood Donor Day ang Bicol Medical Center sa pakikipagtabangan sa lokal na gobyerno ni Naga. Nagpuon ang donasyon nin alas 8 nin aga asin natapos nin alas 4 sa Naga City People's Hall.
ang pinaka-purpose po ng activity natin, which is the mobile blood donation, is makatabang kita sa satuyang mga constituents lalo sa Naga City. Tanganing ang satuyang banwaan, magkaigwaning stock sa blood bank para mas madali kitang makakakuha pag in case nakaipuhan ka na siya. Sigun pa kay Bornilla, may mayor sindang pagirumdom sa mga madonar dugo. Gabos na madonar igwa dapat timbang na 50 kilos pataas, asin day nag-inom nin arak sa loob nin 24 oras. Para man sa kababaihan, bawal magdonar ang mga bados asin nagpapasuso. Ang pagdonar bukas na sa 18 anyos pataas. Sa entrevista sa pirang partisipantes, sa indang pigheras ang rason kan pagdonar kan sa indang dugo. Bali ini kaya pirmi ko ning ginigibo kada may bloodletting. Ini para makatabang kita sa nangangaipo kang sa tuyang dugo. Kaya ini udok sabot ko ang pagpapakan dugo. Bako lang naisipan ta kundi ini yung prinsipyo ta na habang may pagkakataon kitang gumibo ning maray, makagibo kita ning maray sa sitong kapwa. Ini yung pong bloodletting. Pero po ini sa paggibo ning maray sa tuyang kapwa, isipon mo maserbi kita ning ng pagtabang sa tuyang kapwa, mas salbar kita ning buhay. Na kung ang sabi nga ni na ang buhay nga ni itataot sa tuyang kapwa, dugo lang mas lalo na. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Report sa pagmanihar kan Bicol Central Station, ipinaabot sa Sangguniang Panglungsod. Sa paagi nin sarong imbitasyon, ipinagpaabot ni City Budget Officer Frank Mendoza ang dapit man sa operasyon asin pagmanihar kan Bicol Central Station. Kairiba naman ang financial na aspeto, collection and revenue sa sinambit na lugar asin iba pa. Bago man gibunan State of Our City report ni Alcalde Jan Bongat, naghampang sa media si Vice Mayor Nelson Ligacion tangani ipaaram ang siring na issue. Si report kon sa nagluluwas po na from January 18, 2014 to December 21, 2014, the gross receipt, ang tinutukoy ko po, gross receipt as against itong net profit. Si gross receipt po is 35,908,000 pesos. Dahil pa po diyang kabali itong period income from January 1 to January 17. Kung saan inaasahan ta dahil peak period po ini na medyo daradakula man po yan, halos doble po yan. And then, of course, ini po si gross. Igwa po kayan kabali sa report si mga ginarastusan. Kung hihilingon ta po itong net, I think it's about 25 million. 25 million or 26 million. Sa record kan syudad ni Naga ang Bicol Central Station ang nagaigwan in marhay na revenue collection puun man kan ini imanihar kan syudad. Para sa Nagangunya News, Myra Revilla. Mga benepisyaryo kan Barangay Grow Negosyo nagpartisipar sa Charter Anniversary Trade Fair. Binuksan ka nakaaging Lunes ang Charter Anniversary Trade Fair sa Plaza Rizal kung saan 30 entrepreneurs kan Grow Negosyo Program kan syudad ang nagpartisipar. Ang main purpose ka ining trade fair na ini para mapauswag asin matawan ng pagkakataon ang mga entrepreneurs kang Grow Negosyo na magkaigwaman kita lalo sa araw kaning okasyon na Charter Anniversary. Ang trade fair nagtinir ni 5 aldaw sa Plaza Rizal asin nag-opresyer nin bararato asin di kalidad na barakalon. Nagpaabot man si Alcalde Jan Bongat kan sa iyang mensahe katakod kan Charter Anniversary Trade Fair. Bali ining trade fair na ginigibutangon yan, katakod ini kan Charter Anniversary Celebration, 67th anniversary kang syudad ni Naga. Magkapir ang mga aktibidades asin saro sa mga highlights itong pagtaon ng importansya sa mga nagpupuroon-puon pa lang na mga negosyante o kaya kabali na duman sa Grow Negosyo program kan gobyerno lokal kang syudad. Kaya naugma kita na padagos-dagos ang suporta kan mga tao para po sa pagpaurog kang entrepreneurship dito sa tuyang syudad. Mahiling ta na igwangan ng mga estudyante na riyaon dyan na introducer ang sa diring mga produkto, siring man may mga teachers bagadigdi
Tapos may manlain-lain na mga gibo di Dios sa tuyang syudad para lalo ta ma-promote ang sadiritang mga produkto. Dumabaga sa 10 little things proud na ganyo should do. Number 10 duman, as an ganyo, kaipuhan suportaran ang mga locally made products. Kabali na siyempre ang Naga City People's Mall. Para sa Anlagangunya News, John Breeze. Mga mayoral awardees, inspirasyon, sigon ki Alkalde Bongat. Miyerkules nin Banggi ginibo ang prestigyosong Mayoral Awards sa Sarong Hotel sa siyudad ni Naga. Iniyo ang pagtaon in honra sa mga persona na nagikan sa manibaybang sektor kan komunidad. Iniyo ang pagtaon in recognition o pagbisto sa saindang marhay na naginibuhan sa sosyedad na pwedeng maging inspirasyon kan mga namamanwaan asin pwedeng pangarugan, panalmingan kan mga nagyanyo. Ladies and gentlemen, join me in welcoming the father of the city of Naga, His Honor John Garcia Bongat. As I have been proudly saying, Naga will not be what it is today if not for the inspiring lives of ordinary men and women doing extraordinary things. Good evening and congratulations. Happy anniversary, Naga. Ang Naga, ang Nagenyo, maorag. Salamat. Bilang Huésped de Honor si Filomeno Aguilar Jr. ang nagpahayag man kan sa iyang mensahe sa okasyon. Si Aguilar sarong academician as in social scientist. Mientras tantoan para surat na si Christian Sindon Cordero, awardee kan Leon sa Aureus Award, nagpahayag sa ANN News kan sa iyang namamatean. Naugma ako na may iguang araw kaning pagmitbid. Hinihiling ko na bako sa ining pagbitbit sa personality sa persona ko kundi sa ro ining pagmitbit kan importansya kan sining asin kultura sa buhay kan sarong syudad aro kan Naga. Si Maria Teresa Buenaflor kairibaan sa iyang duwang amiga na sinda Maria Carmen Manhon asin Consuelo Bichara may sadiri nin sarong fast food industry. Bako sa nang Sanaga kundi sa Bicol asin man sa Southern Luzon. Asin man recipient kan Leon sa Aureus Award nagpahayag sa Anlagangunya News. We are so happy that we have been recognized, after all these years. And we are very happy that we have gone along, gone this way, malayo na kaming narating. Katakod ka ini nagdonar nin mga DVD kan mga award-winning animated short films ang Department of Digital Arts and Computer Animation kan Ateneo de Naga University na sa Romana recipient kan Juan Q. Miranda Award. Para sa Anlagangunya News, Myra Revilla. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon, nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan, at sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging Nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay mas
sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging Nagueño. Maraming beses dilim nagdaan, bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, dedikasyon sa bayan ko, proud akong maging Nagueño. tingnan ang bilis na ang pag-usad sa aming bayan ng pagtumulan. Proud ako. Proud ako. Proud akong maging Nagueño.